Sa boxi in origas chi pispisat, Pepi, beni a s'aposentu ca ti pòngiu dus puntus. Ma primu bufa una tassixedda de custu rosòliu ca ti fait che sa manu de Deus. Seu scidu o seu bisendi? Spantau i allochiau po custa bella novidadi, pigu sa tassa e bufu su rosòliu. I a pustis, prus de un'ora fiat durau su cosìngiu e su scòrriu prus mannu de primu fiat abarrau aici, chena de tzapu, cumenti a su disìgiu chi mi fut abarrau in corpus. S'atru ddu lassaus a crasi. Ma no nerist nudda a Giuanni, là, chi nunca gei ddu scis ca cussu portat manus pesantis. Una curreredda ia fatu a pustis in bicicleta, e nci fia spiondiu, amadau, e cun d'u pentzamentu fissu, Giuanni depit ai acabau de molli, cessu, no m'at a nai nudda. Chi fiat acanta de arribai, intendu de tesu a travessu su cani tzapendi forti, Giuanni! Ma Giuanni no arrespondiat, tzerriu ancora prus a forti, Giuanni! Giuanni! M'acostu a is brabeis ammeriadas a cuss'ora asuta de sa mata de sa figu e no m'agatu ananti de ogus Giuanni apicau a su tzugu pendi pendi de unu cambu. Pentzu, Ita fatzu mo? E circu de poderai a peis a Giuanni po ddi fai torrai su 'idu. Ma Giuanni fiat giai motu. Ancora callenti, ndi bogu sa rasoja de busciaca, Atziu a sa mata de sa figu e segu sa funi anca fiat acapiau Giuanni. Custu poberu nci arruit a terra cumenti a unu sacu de patata. Pentzu ancora ita fai, ma innantis de detzidi de fai su de fai, biu a Poliu Mannu e trinta marengus su serbidori, currendi a pabas de una crasura de figutzìndia. Ita ci fait innoi? Mi seu fatu. Incòsciu sa bicicreta po nci torrai a pesai a bidda i averti a Bianca, ma unu muntoni de pentzamentus mi benint a conca e mi narat s'idea de mi fui, de sparessi de Maurra de pressi primu chi arribint is carabinieris. Pigu sa bia artziai a monti currendi a totu pompa po no mi fai cassai, ma is primus matas mannas biu avatu miu unu cuaddu de prugnu e sa camioneta de is carabinieris ananti. Frigau Pepi.